Her günä ekmek. Koolanmışız, ama brakılmış diiliz. Erä urulmuş, ama öldürülmüş diiliz. Korinflilerä ikinci kiyat, 4-cü baş, 9-cu er. Girgin insannar benzerlär fidannara, angıları bükülmeerlär büük lüzgerlerdän, ama taa kaavilenerlär kahırlar aşırısı. Annadacam beş iş için, angılarını yapêr kaavi hem girgin insannar zor vakıtlarda. İlk, onnar koruyêrlar insannarlan ilişkileri. Fikirli Solomon demiş: taa ii iki insan, nekadar bir, zerä olarsa ki düşecek biri, ikincisi kaldıracek kafadarını. Ekklesiast kiyadı, 4-cü baş, 9-cu, 10-cu erlär. Bir insanın uşaa açan geçinmiş, o toplamış onun gibi kahırlı anaları, ki onnar biri-birinä olsunnar deyni destek bu zor vakıtta. Biz yardımlaştık da kurtardık biri-birimizi kahırlı günnerimizdä. İkinci iş. Girgin insannar esap alêrlar kendi laflarını. Bakın, ne soy götürersiniz kendinizi, açan bulunêrsınız zor vakıtta. Da açan esap alêrsınız, ki lafedersiniz çirkin hem fena, doorudun laflarınızı Allahın lafına görä. Allahın lafı deer: ölüm hem yaşamak bulunêrlar dilin kuvedindä. Brakıp dolu korkuylan, fenalıklan ya da aalaşmaklan lafları, taa ii koyun kuvedinizi yapmaa onu, ne sizin kuvedinizä görä. En azdan kontrol etmää, ne lafedersiniz. Üçüncü iş. Girgin insannar esap alêrlar yaşamanın şen hem ii olaylarını. Solomon demiş: şen ürekli ii nicä ilaç, küsülü ruhsa kurudêr kemiklerini. Pritçi, 17-ci baş, 22-ci er. Açan Donna üürenmiş, ani onda var büük dert, o hep okadar üüredicilik edärmiş okulda, bakmayarak hastalıına. Bän brakêrım uşaklar oynasınnar benim bastonnarımlan, taa o bastonnar bana lääzım olmayınca o uşakları cezalamaa deyni, güler Donna. Da bu şen üreklik yardım eder ona geçirmää zor vakıtları. Dördüncü. Girgin insannar yardımlaşêrlar biri-birinnän. Allah iilendirer bizi herbir zeetlerdä, ki biz dä iilendiräbilelim onnarı, kim bulunêr hertürlü zeetlerdä, ölä nicä Allah bizi iilendirer. Korinflilerä ikinci kiyat, 1-ci baş, 4-cü er. Bir anılmış doktor Rene Winehouse, angısı kendisi hasta rak hastalıınnan, demiş bölä: bişey beni okadar sevindirmeer, nekadar görmää, ani bän kaavilendirerim bir hastanın umudunu. Beşinci. Girgin insannar düşünerlär kendileri için dä, diil sade başkaları için. Saalıklı imäk hem hergünkü sport yardım eder taa ii çalışmaa bizim güüdemizä hem ensemää stresleri. Bu üzdän koruyun kendinizi hem canınızı.